Tere, mina olen Claudia ja mina olen siin tantsuvestlus ja ma näitan teile esitlejaid. Muidugi mina olen teine esitleja, ehk siis minu nimi on Claudia. Ja palun ma panen järgmise võistleja lavale. Tema nimi on Saara. Sa kahe A-ga ja Rah on teise nimega. Sa ja vahe kriips ja siis tuleb Rah. Jah. Hääletage kindlasti minu poolt, palun. Ja ka minu poolt, kui võimalik on. Ja viimane esitleja, kes meil on, tuleb kohe lavale. Palun. Tere, minu nimi on Miia ja ma tahaks, et te väga hääletaksite minu poolt. Nii. Aga esimene esitleja tuleb kohe ja tantsib meile. Võib-olla on pealkiri 2 G-ga. Oi. Head vaatamist teile ja vaadake seda kindlasti, see on väga lahe. Kohe näitasin teile. Jason. Say something to him. Holla at him. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Hot damn it, your booty like 2 planets. Go ahead and go ham sandwich. Whoa, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Cadillac, pop that trunk. Let's take a shot, alley-oop that don't. Tired of working at 9 to 5. Well, baby, let me come and change your life. Hot damn it, your booty like 2 planets. Go ahead and go ham sandwich. Whoa, I can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Ja laul ongi lõppenud. Kuna see käib 3 minutit ja 43 sekundit, siis me väga pikaks ei taha seda teha. Näitasime teile pool head juhul. Aga hääletage kindlasti minu poolt. Tõsiselt hääletage minu poolt. Jätage. Järgmine esitaja olen muidugi mina. Paradise can't get any better
Your mind is going places I can feel. That further lets me know this is real. And I won't stop, you know I like it there. You can even go further, babe. 'Cause nothing's forbidden. Don't be scared, no worries. Once I'm there, all is forgiven. So be prepared to come and push up on my just can't stop dancing. So be prepared to come and push up on my just can't stop dancing. Don't wanna chance it. So don't let go of me. Don't let go of me. Ja ongi minu laul Advance lõppenud. Palun hääletage tõesti minu poolt. Kokike, olen mina. Kuigi mu nimi on Claudia. Tõesti, hääletage. Ja järgmine esineja, ehk siis viimane, on meil Saara. Muidugi Saara. Broke up, first time saying this is it, I've had enough. Feels like we hadn't seen each other in a month. When you said you needed space, what? Then you come around again and say, baby, I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me, remember all it lasted for a day. I say I hate you, we break up, you call me, I love you. We called it off again last night, but I'm telling you, we are never, ever getting back together. We are never, ever getting back together. You go talk to your friends, talk to my friends, talk to me. Ja minul on ka lõppenud, kuna see oli väike laul ja palun hääletage tõesti minu poolt. Ja nüüd on teil aeg anda meile 3-st igale ühele. Kas mina saan 10 või kuni 1-st kuni 20-ni võib punkte anda. Ja kes kõige rohkem punkte annab, see on tõesti parim. Ja hääletada saab 5 korda. 1 kuni 20 punkti saab anda ja hääletada saab 20 korda. Ja sellega ongi meie tantsupidu lõppenud. Nägemist!